Musunukan tay busuk putar joining ko aja. 36 পরিবার ni 119 ভোটার abo to tabok je abo toli tongmani atmosphere ba परिस्थिति tongmani गोबां kok borok amtino borok tabok sajagiang kok BJP tai mothano karon BJP ongkha lukorongno thokogoi borok comment tongo borokno sikri sokro khai borokni abo khai tai motha ongkha borok thangnai je bisitham bini ayubo logya kho asuk puilani simino tiri tripura sarongno hai hai tatal kok sawi borok khaimani tabok khai nukjak sokha je BJP ni bagoi ar BJP ni hamung khainani bagoi motha chaimani abono tini proof khari heya khai motha jara khainai rok borok khabai khukbai hamjagoi no motha khaimani kubui no tiprasa ba tiprasam soini bagoi ki songnai tabok tamu nukjak tong je BJP bini je nukhung bai tongkha o nukhung no snamnani naroknani awsibon samung tongkha tagi tai tauni bagoi borok lukorok tongnai ba borok no logi Sar takai sungun salkar Tripurani candidate Rajin Dori yang betul betul put market itu kelainan itu. abo to ang saimangglak tobe jitinai comfortable margin jitinai karon abo depend khainai casting no upor karon odino tabok thangnai je e 18 ইংরাজি সেমি ত্রিপুরা হাস্তেও ফ্রি ফেয়ার ইলেকশন নঙ্গিয়া যদি ফ্রি ফেয়ার ইলেকশন নংখাই তংখাই আফগান সাইমান খামুং বসুক যারা বিনি মার্জিন মাননাই জিতি নাই কিন্তু মার্জিন সানানি একটু বসে